Nakain ko rapi do pani konstituensi along pen sang piolip turn pin VDC chairman ar pukelong. Aso abirta arjlong si perangke butung atum aman kidonai kalbia po pen kalchupon. Do pani konstituensi along ningkan isi blengder of system VDC chairman abidata son si thekon long. Bon sitam hi kopai kimi parpik pen ajok la pen KACCM Turon Longhang MP Orange Singh Bay Assam Legislative Assam Board Deputy Speaker Leader Mumur Memun EM Sorjorongthar EM Mukul Mohanto Lapen Arbu Kumar Telenga Atum Himpen Kachirap Kachitodun Pen Ajok Sido Pani Constituency Angkang Kipalang Dunjia Pansi VDC Chairman Arbu Pekponlo Alang Likita sa party kido bom una hotsitame VDC Chairman Arbu Chipalong Dun Pen Penang an rada tumaphan kidu kisung Lapen Dorde Fofi an sitame alang Lido Pani Constituency Angkang rada phan Thek an pen Raponlo Do Pani Homoskilong Ali VDC Chairman so Chipalong Dun Kupuson na pen, non defen ang di kupulo na mata. Aprangsi nang litum pini ladat kewang pen nang litum mapan choro parfil lo la nang litum news doan na tumapan stami aprangsi nang litum mapan kardom pin kardom. Mili nang litum mapan nang litum karjualam tiap kuthanji mate kachoro kan tum ke lehlo aprangsi ke litum kachinghon Karbiang Long Autonomous Council ASEAN sar tulilang Longhang sarapan akiro pipar piglo alang li nangkang honpon penajo ladat dio pani constituency arat aphan nangke palang duntoy aphan VDC at chairperson nangke pipon pot alang lipan akiro pipar piglo lapen adun thuke MP sarapan sidame choro par piglo lapen anparta dak militum Bukazan LE IMLA mate speaker sar Mumim sarapan sitami akiro pipar piglo alang litum nangkang honpon penajo milipan pini labang so arpu nang kepekpon lapen do tulang dat nilitum Bukazan LE penlo EM Surjorong Parsar lapen Mukul Mohonto sar lapen te dat deopani nilituma MAC Sorbon Telenga sar alang lituma pansitami nilihin pen akiro pipar piglo Rongora pen birta nang pali Lauren Lecce News 24 Karbiang Hong